Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no kuv tseem los muaj ib zaj me neej neeg piav rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog ua kev lom zem. Zaj me neej neeg no kuj muab rau lub npe hais tias vim dab ua siab kuv niam thiaj tso peb tseg lawm. Lub sij hawm thaum no peb kuj mus ua teb, mus txom txom nyem ces mus ua ua teb. Thaum no peb kuj tseem me me kawg thiab, peb kuj los kuj tseem mus kawm kawm ntawv. Kuv niam twb mus ua teb niaj hnub niaj hnub mus ua teb xwb. Kuv niam kuj kho kho siab kawg. Kuv niam thiaj hais rau peb cov me nyuam hais tias kom peb ua ib thaj neeb kho kuv niam. Los thaum ntawd yus tseem me me thiab yus tseem ruam ruam, es nim tsis nrhiav ib thaj neeb kho kuv niam li. Kuv niam twb tab tab hais tias kom nej ua ib thaj neeb, peb nrhiav ib thaj neeb kho kuv niam, ib tsam kuv niam tsis nrog peb nyob, kuv niam yuav khiav mus. Los peb nim tsis paub hais tias thaum ntawd kuv niam twb kho kho siab lawm, kuv niam twb qhia rau peb hais tias kom peb ua neeb kho kuv niam, los cas peb nim tsis ua neeb kho kuv niam li. Lub sij hawm thaum ntawd kuv thiab kuv cov viv ncaus peb tseem mus ua kawm ntawv thiab. Thaum ntawd peb txom txom nyem kawg ces peb kuj ua ib daim teb, ib koog kuj cog cov nplej caug, ib koog ces cog cov nplej taj. Thaum no cov nplej caug twb siav siav lawm, peb thiaj li hais tias tsis muaj mov noj ces cia li peb mus hlais cov nplej caug no coj los noj. Thaum ntawd kuv tus nyab thiab kuv tus niam laus lawm, kuv tus niam laus ces tsis kawm ntawv lawm thiaj li nrog kuv tus nyab thiab kuv niam lawv mus hlais peb qhov nplej caug no. Peb twb hlais hlais, peb kawm ntawv lawm ces peb twb mus nrog kuv niam lawv hlais hlais tag, hlais coj los ziab tshav. Peb thiaj li hais tias tsis muaj mov noj ces peb nplawm ib qho coj los kib es thiaj li tau mov noj. Thaum ntawd kuv niam thiaj li zov peb tus nyab tus me nyuam. Zov zov peb tus nyab tus me nyuam ces ua cas tseem muaj ib tug kab ya los lwm kuv niam. Kuv niam twb muab ntaus ib zaug nws twb khiav mus lawm. Ua cas ib nyob nyob ib pliag kuv niam twb kho kho siab, kuv niam twb yuav ev tus me nyuam mus tos peb tus nyab. Ua cas sawv tsees mus na has, cas tus kab ntawd tseem sawv los muab kuv niam lim ib lwm ces kuv niam cia li muab tus kab ntawd tib nplawm nkag kiag lub qhov cub lawm. Thaum ntawd kuv niam cia li xav tau hais tias cas tus kab no es cas yuav txaus ntxub ua luaj. Twb mus es kuv twb muab ntaus tag lawm es twb khiav mus es tsam no rov qab los muab kuv lwm li no thiab. Daj tas npaum no kuv sim muab noj kiag soj. Thaum ntawd mas kuv niam yeej npau npau tawm tag zog li lawm na. Kuv niam thiaj li tau muab tus kab no coj los noj kiag. Noj kiag na has ua cas iab ua luaj. Kuv niam thiaj li muab nti pov tseg lawm thiab, tab sis kuv tsis paub hais tias xyov kuv niam nqos tau los tsis tau. Kuv niam yeej hais tias kuv niam tsis tau nqos, kuv niam noj tau ces cas iab iab. Kuv niam twb muab nti pov tseg lawm tab sis kuv niam lub qhov ncauj cas seeb iab ua luaj. Thaum ntawd kuv niam kuj pib mob plab zuj zus tuaj. Mob plab zuj zus zuj zus, kuv niam thiaj los hu kuv tus nyab thiab kuv tus niam laus nkawd hais tias, ua cas mob kuv plab ua luaj es neb los tsev es los saib kuv rau. Kuv tus niam laus thiab kuv tus nyab nkawd los txog ces kuv niam twb mob mob plab heev lawm. Mob mob plab tag zog kuv niam thiaj qhia hais tias, nkawd hais tias, niam, es ua cas koj ho mob plab os? Kuv niam thiaj qhia kuv tus niam laus thiab kuv tus nyab nkawd hais tias, Twb yog muaj ib tug niag kab es los lwm lwm kuv, kuv twb muab nplawm es cas nkag rau lub niag qhov cub es daj daj, kuv tseem hais tias, xav tau hais tias muab noj kiag soj, muab noj kiag tseem tuag los kav liam, kuv tseem xav tau li ntawd ces kuv tseem muab noj kiag na has cas iab iab. Kuv twb muab nti kiag pov tseg lawm tab sis cas kuv lub qhov ncauj iab iab tag zog li ces kuv tseem mob plab zus mob plab zus li lawm thiab. Es nej los saib seb yog vim li cas es kuv mob plab ua luaj li lawm. Thaum ntawd kuv niam kuj mob plab zuj zus zuj zus, kuv niam kuj tsis taus li lawm. Kuv tus nyab thiab kuv tus niam laus nkawd kuj hu xov tooj los rau kuv tus nus thiab kuv tus niam laus es tseem kawm ntawv nyob pem tsev no tsis tau mus nram teb. Nkawd thiaj li qhaj ntawv tau las, thiaj li mus tos kuv niam. Kuv niam twb sab sab tag zog, kuv niam ntuav ntuav ntuav, kuv niam yeej tsis muaj ib lub zog li lawm na. Kuv tus nus thiab kuv tus niam laus nkawd tuaj txog, peb tsis muaj mov noj li thiab ces kuv tus niam laus thiab kuv tus nyab nkawd ev qho nplej, ho kuv tus niam laus thiab kuv tus niam laus es tseem kawm ntawv no thiab kuv tus nus kawm ntawv no nkawd mus txog ces nkawd txawm sib hloov ev kuv niam los lauj, ev ev los txog pem kev tsheb es txog lub tsheb cav los kuv niam yeej tsis taus li lawm lauj, kuv niam yeej sawv tsis tau saum lub luas cav los li lawm. Thaum ntawd txoj kev los kuj phem kawg, yog peb leeg no ces lub luas cav los tsis taus lawm, yog ob leeg xwb ces kuv niam kuj nyob tsis taus saum lub luas cav. Kuv niam mob plab dhau lawm, kuv niam twb sawv tsis tau li, nyo li nyo lawm xwb. Thaum ntawd kuv niam kuj caij tsis tau luas cav li ces kuv tus niam laus nkawd muab lub luas cav tso tseg nrad, nkawd ev kuv niam los, nkawd sib hloov sib hloov ev kuv niam los, ev ev los txog tsev los kuv niam tsis taus li lawm, thiaj xuas tsheb thauj kiag kuv niam mus rau tom tsev kho mob. Los cas kuv niam nkees zuj zus lawm, cas txoj moo nws tsis muaj, kuv niam kuj tsis zoo li, kuj nkees zuj zus nkees zuj zus. Twb los zov kuv niam tau li peb hnub. Thaum ntawd wb tuaj zov zov kuv niam, wb qhaj ntawv tuaj zov kuv niam ces kuv niam niam hais rau wb hais tias kom wb kav tsij mus rau rau siab mus kawm ntawv es txhob zov zov kuv niam lawm. Kuv niam twb yuav zoo es kom rau rau siab mus kawm ntawv. Ua cas thaum ntawd yus yuav ruam ua luaj li thiab tiag. Kuv niam hais li ntawd xwb los wb niam hais zoo zoo siab hais tias kuv niam niam hais tiag tiag, kuv niam yuav zoo tiag tiag. Wb kuj hais tias yog kuv niam zoo lawm ces wb mam mus kawm ntawv. Lub sij hawm ntawd kuv niam hais li ntawd xwb wb kuj zoo zoo siab kawg. Wb thiaj li tau rov qab mus kawm ntawv tau lees. Wb mus kawm ntawv tau lees xwb ces tsaus ntuj wb rov qab tuaj zov zov kuv niam, xav hais tias kuv niam yuav zoo xwb. Ces tag kis ntawd sawv ntxov xwb, 3 moos xwb kuv niam twb nkees nkees heev lawm. Kuv niam ces nkees zuj zus nkees zuj zus, peb kuj zov zov kuv niam, peb kuj quaj quaj kuv niam kawg. Ntawd lub sij hawm kuj dhau los twb kaj ntug lawm. Cov kws kho mob thiaj li hais tias kuv niam tsis zoo, lawv kho tsis zoo lawm, lawv tsis kam kho kuv niam lawm, es lawv ua ntawv tawm rau peb, yog peb yuav mus kho lub tsev kho mob qhov twg los peb mus, ho yog peb tsis mus no los coj kuv niam mus tom tsev. Lub sij hawm ntawd lawv tsis kam kho kuv niam lawm, kuv niam los kuj nkees heev lawm. Thaum ntawd peb kuj tsis paub kho kuv niam li cas, ces peb kuj quaj li quaj lawm xwb. Peb thiaj li tau coj kuv niam mus tom tsev lawm, los coj kuv niam mus ntsia xwb. Peb ces nim tsis paub ua li cas li lawm os, nim sib khawm es quaj li quaj lawm xwb. Lub sij hawm kuj dhau mus, kuv niam kuj hais tias kom peb nyob ces peb sib sib hlub no, kuv niam los kuj quaj tag zog li lawm. Lub sij hawm ntawd kuv niam kuj hais tsis tau li cas li lawm, kuv niam hais tau li ntawd xwb ces kuv niam txoj sia txawm yau zuj zus yau zuj zus, kuv niam txawm tso peb tseg li. Es peb cia li tseem ua tau ua ntsuag niam thiab ntsuag txiv, es tseem tib pab txom txom nyem kawg. Kuv niam thiaj tau tso peb tseg, peb thiaj li muab kuv niam ua dab ua qhua tag. Ntuj, kuv niam tus me siab zoo, es koj nim yug tau peb ib pab los koj nim tsis tau tau zog noj, peb nim hlub tsis tau koj, es koj nim sis ncaim mus lawm. Kuv niam tus siab zoo, yog fab lwm tiav, yog muaj tiag, es rov qab los ua niam tub txiv tub dua, es peb mam li hlub koj, peb mam li pauj koj lub zog rov qab rau koj, kuv niam tus me siab zoo. Tus me niam hluas no nws zaj dab neeg kuv muab hais los tso tseg txij li no xwb na. Es nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj dab neeg os.